Welcome to a Ronnie Richardson and Music and Movie Now production. Nos tei, nos tei. Así que hopi, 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 hopi. E parti, e parti social. Nos ta kere ku nos por kuminsá ku manda palabranan di forsa pa Jerry, Chino, Noki, Sra. Romana Valerian ku pèrdida di nan mama i ayera ta den entiero. Nos ta manda forsa pa yonan di Silva Schoop ku a pèrdè nan mama. Amén. Forsa dos mucha homber balente, yòn, pèrdè nan mama. Sa kiko e ta nifiká. Forsa na bosan, Fujin bo tambe i famia. Forsa den momentonan difísil akinanan. I tambe pa Michelle Hart ku pèrdida di su mama. Michelle di nos parti di henter e team di Step Up nos manda palabranan di forsa pa bo den momentonan dificil. Alison! Etienne, bon dia, tur nos sientan bon dia, contento un bia mas di ta awe djasabra den boso lugar, e ultimo djasabra di e luna januari caba. Ya caba, straño no, un di dos parti a bay caba ya aki. Nos ta full den memey di carnaval y despues di marcha grandi, tumba, djaluna, hopi cos, hopi cos. Mi tambe ker uni mes na e palabranan di mi amigo colega Etienne Rosaria pa un famia cu mi a conoce for di mucha. Pasobra su ta hendenan ku biba den bario di Palo Blanco huntu ku mi mamanan. Dus ta un famia ku mi ta konosé mas mas di serka. Mi padre tambe forsa den famia, mas pasa banda di e famia un tempu. Etienne tambe, Glenda tambe sa. Awe ta kuminá barashi tambe. Tambe mi mama stima forsa. Pasobra mi sa kon i mi a konosé e señora di nan mama tambe, masha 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 bon bon hende mes. Tipo di nan ki montañanan nunka mira mas na mundu, tipo di nan nos ta den yaña. I ku forsa na Coleta, otro rumannan tur, mi amiga Ximena, tur forsa, anto ku bon Dios lo duna yaña nos ta Sosiego, sin mas ku tur kos. Huntu ku esei, Etienne permití mi tambe pa desea forsa. Na famia di Wendell Felipa ta un Wendell Felipa tambe ta un hoben ku mi a konosé for di mucha ku bini skol, hoben di Mundo Nobo, ruman di Rick ku Carla Felipa. Ta un polis tambe ehemplar ku mi a traha kuné. Si di great no, ku bo sa konosé otro fe mucha despues bira polis huntu, bo ta keda e kontaktonan diariamente nos ta tin kontakto, so e ta bai chipi chipi bin pasa ku bo su sigaria. Anto pa tuma nota, si un par di dia caba cu e ta malu y ayer, anteayer a yega e noticia, e noticia drenta cu nos amigo Wendell Felipa tambe a bay sosega. Forsa nos señora, su sua Naí, tur ta comprende, pero mi tin sigur cu awor aki nos amigo Wendell no tin dolor mas. Forsa den famia. Anto pa e parti di felicitacion. Nos ta manda tambe felicitacion pa e mama di Meinder Menke Royer cu ayera tambe ta di fiesta. Awor mi ta manda e felicitacion bo mesa. So keda mi sa mi tambe salu. No saka mengi, mengi ban un poco duro, pero viola si ta saka cara famia semper. Viola, Dionel tambe Dionel mi di por ama sha, pero viola si mi sa ku mi pica manda candela pe ku a keda mi beto. Nichi tambe de Nichi. Ma Nichi tambe, Nichi. Nichi saludo. Nichi. Nos in e grupo ku tur sabra nos ta pasa rato na alegre. Mira nan prepara e e kosnan ki men uitgebreid weer so men ki bo por flakia. Viola si no entra in chance kuné. Viola dushi bo por tambe saludos. Si Yolanda bo mester forsa hopi hopi felicidad. Mi homber tambe a siña ayi den siman ei awe e ta bai ku un par di amigo. Mi homber chikito si mi homber chikito dal un beto di kuleit ku ten. Poko di e bicho bai na montaña ku mi ta kòrda ten. Ten ta existi ainda? Si, ten sigur si ten ta existi ainda. Si, Kuleit, ten. Antes ten ta orange so, awor ta yen kolor mas. Si no, dus mi yu ta bai trip su amigonan awenochi ten ku kuleit. Anto esnan ku ta bebe un tiki mas fuerte ta daña tip top. Luchi tempu. Ai ai, pa loke ku ta nos komentario, nos ta tene, mi no ke duna komentario over di e asuntu di APFO, mi ta haña ku e kos ei bo mester por mester, ora bon, mester, mi konosi George Hernandez den mi plante man, mi konosi Wilson den mi plante man. Mi konoce Bremer den mi planteman. Ta hendenan masha, masha, masha kurdo. Hendenan ku bo por papia ku nele, hendenan ku bo por yega na nivelá ku nan. Dus mi ta kere ku ta innesesariamente pa ban diskutí den prensa. Stòp, señornan, gewoon stòp, stòp, stòp di duna komentario na radio. Buska otro ta sindikato. Sindikato ta nifiká nos tin ku buska otro den kamber será. Ban buska otro den kamber será pa nos por loma e asuntu di konstante na radio ta buska un pènchi ku otro. E koe masha tempu bai fin moda, laga nos ban buska solushon. Nos pais ya kaba ta pasando den momentonan difísil, nos no mester mas di ku awor sindikato. Nan ku nan ta den desunion. Dus mi ta kere ku ta importante pa pa bai no solamente pasobra APO ta sostené nos programa, pero mi sa, ami ami djaseca por bisa bo ki bon trabou e ekipo di APO ei ta hasiendo pa su miembronan, anto ku laga nos ban p'e. Etienne, pa permiti mi tambe, den mes cuadro ey tambe, haci un apelacion riba nos amigonan di ACU tambe. Mi ta bin bek pa ACU, ki caba bo nomás. ACU no ta sponsor nos programa, pa motibonan obvio, motibonan cu. No, nan tin obligacion te cu maart, april, como como tin e abogado. Sí, e cos mas ridiculo cu hende no por kere, nos no bay durante e parti ey, pero ami si ta reconoce e hecho cu. Mi ta haci operacion di curason, mi por haci esaki tambe pasobra mi tin amigunan, ruman di dos banda. Bo tin un banda Fernando Jonas y David Brug cu tur hende sa caba. Hendenan serio. Hendenan serio. Amo ta ta recherche amo ta. Nos ta nos ta polis hunto. Mi cu David Brug lamentablemente a lanta hunto cu Etienne aki na scol. Lamentablemente mi bisa pasobra David Brug cu Etienne tabata por gay na scol cu. Si bo no tabata fuerte, bo bira loko. Bo ta bira. Tentamentu a kuminsá aki. Sí, aki kaba aki tambe. David Brooks ku mi te awe no a kambia, pasobra mi ta kòrda ainda hasta nan tempu nan ta na reshèrshe, ainda David Brooks ta tenta hende nan pompa hende nan bo papia, pone nan hasi kos ku bo kere. Bo ta David Brooks bai laga David. At otro banda bo tin un Angelo. Dahular tambe y un Kranwinkel como conoce tambe di hopi hopi aña trayectoria largo como empleado publico como trabajador di incansabel pa e organisacion di ACU shuntan laga e cosnan cu boso ta haciendo pa politiconan e cos boso a baha na un nivel mas abao cu esun di politiconan mes bay cosnan priva di hende di organisacion shuntan Kom tot rust. Bin wanta un ratu. Realisá kiko e meta ta, pakiko bo sa drenta e organisashon. Hamas i nunka mi por imaginá mi ku lo tin un lucha pa poder dje fuerte aki den un kooperativa. Pakiko? Anto, te ainda mi a papia ku tur dos parti di partido, mi no por kabia komprendé kiko ta e issue. Si tin un problema tin ku tin mi. Miembronan ku ta preokupá ku nan lo pèrdè si e situashon sigui asina aki ku e organisashon por yega den problema, ta hustamente boso aktitut ta pone ku e problema mas grandi ta surgi ku ta un running. Ta bosan ta bai okashoná esei ku hende ta disgustá, lanta nan sèn bai. Tin e running awoki as we speak e hendenan ta kos mi ta mi ta yan jammer mi ta yan duele ku e hendenan aki no ta komprondé ku nan aktitut i ku nan perseba den un kos ku no ta bon. Enton vooral di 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 Kranwinkel men e jammer ku ta laat su mes in den e tipo di kosnan nan. Ta hende basta grandi, hende serio, no lo mai. E bestuur ta mi mi tin ku rekonosé si ku e e e e organisashon den ultimo añanan aki a bai atras ku stapnan grandi. E hecho ku e bet. Apesar ku crece, no? Ku crece grandi. Mucho, mucho, mucho. Mucho grandi, mucho miembro, anto vooral miembronan ku no por, no por kumpli ora bo duna nan fiansa, nan no por paga bo bek. Anto awor bo ta haña bo ku e bad loans nan, ku bad banking. Bo ba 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 krea un kos. Awor aki loke nan mester hasi ta stop. Stop di tuma miembro, pas op de plaats. Bin bek interno bai cosa. Hasi un reorganisacion. Completo, ese bisa sosode. Saca tur hendenan fo'i bestuur, tur directie, manda nan cas. E mihor manera cu bo por haci ta awoki, awoki sin rencor, sin niun pensamento negativo pa cu niun hende, manda tur hendenan aki cas. Bini ku schone lei, pasobra ku mester, mester, informashonnan ta sali, no? Nos tin informashonnan di hende, kosnan privá, nos tin akinannan ku a sali di direksi, nos por bisa e koi ku outoridat. Nos sa di ku informashonnan privá di organisashon ku ta riba kaya. Shonnan, bèrgwensa pa un organisashon manera ACU. Bo sa sa kuantu aña mi tin den e organisashon ei? Un number masha chikitu mes mi tin. Ma hopi chikitu mi number ta compara cu awor cu mi ta tene cuenta Yo digo, ta bo fiu 20, con 30. Bo fiu con así 20 no miento. Mi por te rencor pa bo. Sí. No, pero, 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 un día más. Pero stop, Shunan, Sí, stop sí. kiko lai. Pasobra ken ta, ken ta sufri? E tradonan. Pasobra nan si ta bin trabao cu tur smak, cu tur gana, anto nan tin cu soporta Ku un directie, ku un bestuur, henter ora ta non-stop riba den kabei e otro ke konai. Saka nan mente afó, kumsa di nobo. E kos ki sigui, miembronan kumsa hala pia, ta nifiká hala nan sèn, tin ku bai tuma medida den ap, den ACU, te trahadónan ta promé kaminda Ei bo ta bai kòrta. Kaminda nan tin ni arte ni parti di e kos aki. Pa kon mi pueblonan tin ni un sindikato pa yuda nan? Ami un bia mas, rumannan, bosan konosé Maximo Gomez, nos ta amigunan di hopi aña. Bo tin tur dos banda, tantu Kranwinkel un banda, Angelo un banda. Purba, purba rumannan. Laga nos laga tur ego, dera tur ego, ban wak kon nos por haña otro. Bo sa por konta ku mi sosten sin Kuente mas ken a gana den konseho korte, ken a pèrdè. Joy. Hues a bisa tene ki duna nan chèns pa baha dignamente. Korekto. Hala atras. Niun hende no a bisa ku Angelo a kue niun sèn, niun hende no a bisa ku Karawinkle a kue nada. Bosan gewoon step back, laga ban wak ku si e aire nobo aki nan nan por kosa. Por ta a a mi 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 pensamentu ta laga nan hasi el e koi komo un transishon di seis luna. Prepará pa bin un reunion, anto. Sí, bin un reunion general. Reunion general ku hende nobo, ku tur cosa. Anto Jean, bo tambe stop di hecha baina. Mi, mi sa bon bon ken ta trae cortina ta ta sto cosa. Kua Jean? Jean Francisca. Imposibel. Eh, Un homber di Banco Central. 80 y pico aña ta hecha baina den cosa. Lanta den reunion, a tame ta bisa bo, a y nan tame te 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 cosa. Ai, cansa hende so. Anto bo sa kin, mi a menciona. E trahadó ta bira víktima. Anto bo sa ki nan ta hasi? Nan ta pek riba e trahadónan, no? Esnan ku ta bon ku nos, nan ta pek nan, menasá nan. So nan sa kos. Nos ta informashon tòg. E tantu e shen piko trahadónan ei, nos di nan, mayoria di nan nos ta bon ku nan. Bo komprendé? Ke men nos ta informashon, ke men di, abo bròder, mi sa ku ta bròder mi ta ng'e mi òf sister, laga di kansa e e trahadónan, anto bo sa hasi bo san trabou. Señora Schoop di Aska, kan meli? Mi ta kòrda ni su nomber. Sí, sí, mi a bisa. Señora Schoop di Aska huntu ku David Brug ku ta den e organo Mantika Mas Altu, bosan kuminsá hasi e limpiesa ku nos ta verwagt di bosan. Mi ta spera ku djadumingu awo e kos ta kuminsá ku e limpiesa. E reunion a bai door of cos asina. Ay, atrobe cansen. Hopi sena tin, hopi sena tin pa gasta. Cansen, gasta tur nos sennan. Ta bisa tur hende ke bai no. Im kere corte lo boli ma nan bek terug asina. E koe ta asina infantil tambe pa bai corte kada be. Yendo tu misionnan, e loke ta hasi, tuma decision pa sigui pa dilanti esnan. So no tin sentido, no tin un motibu, un hecho pa bo sigui bringa ku otro den e forma aki. Pa un poder ku ami. Sorry, mi ta bira mi ta cuando se ta di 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 vergoeding of algo así so. Tur e gana gana mucho matando sen kasi. Sí. Dus no ta motibo pa no ta motibo. Mi wela bisa verdad so. Mi no por bisa cos cu mi defunto wela no, bisa. Mi no. Asina cu nan yega. Ba kue awa. Bochinche ku riberishi. Ata ate ate ko ate ko ku ma ku ma kanta. Nan ta tilda bo di ta diskriminá. Si, ate ko ku ma bisa ku ma bisa ku te pasa. Hambo no bo sa kon ken ta mak ku ken porkeria viserij ku nan ta pam pa trapa e organisashon shonnan pam pa trapa e organisashon. Un di poko organisashonnan solido ku nos tin anto nos ta laga e bai asina ki bergwensa piká bo. Ha ba wak kiko ta bisa aki e e trahadónan no ta un tiki trahadónan a oye ta bisa kinanan ku tin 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 trahadónan ku no ta servisial ok. Ma como cu cu PFC ta representa así? PFC No, ti ma que ta punto. No, ah, Boneco, sí. Boneco No, ta- boneco te mas, como na saca boneco. Eso que ta Angela Meyer, nos también Angela Meyer. ¿Eh? Angelo ni tempo ni pa. Entonces nadie sabe cu Angela Meyer está buscando un firmamento ya cu e tin Durante tempo no E tin ku wak ku nan pa kobra masha. No, pero wak, no tin tempo pa drecha e servisio. Sí, nan kier mo topa chance. En dan su mensahe tabata ta. Tino? Tino, su mensahe tabata ku nan tin derechi di kobra pasobra e sèn ku tin den e fondo di RDK ta trahadónan di isla a produsí. Dus nan por keda kobr'é no sin preokupá nan kabes. Ah, ke no ta sen ku. No ta sen di pueblo. Nan usa instalashonnan di pueblo. Nan kab'é el te dia. Si, nan ta kab'é tambe. Nan ta kab'é tambe. Ta un kos nunka bisto. Mi ta spera ku mi enemigo, si mi masha bon pa e amigu na isla. Ta maka Tino ta ma latino. Maka Tino. Tino no ta latino. Tino no por latino. Tino mi amigo. Sobra. Ay no, Tino maka por ta latino. Hey, hey. Tino mai bo mensahe pa bo. Pasobra mi no por kabi kere ku tin pensamentu ei ku hey ta nos trese aki, nos kabe. P'shonan e fondonan aki ta fondonan ku por a wòrdu usá mas útilmente. Mi ta kere ku momento ku Chan ku ku nos amigo Chonky a disidí voer uit e desishon aki pasobra pa evitá ku ta bin e kos ta eskalá, nos ta paga ochenta miyon anto sin ku nos ta bai haña nada nada bèk p'e. Ta un kos ku nos mester mester tene kuenta kuné. A bini e assetnan di RDK a usa e e e e fondo di reserva di RDK. Mi no sa ku kua sèn RDK ta pensa ainda di bai invertí pa desaroyá ningun tereno ku a bin liber riba e tereno di isla. Mi no por kabe komprendé kos aki. Ta un kos ku ta strañá mi pasobra den e gobièrnu aki tin hendenan ku konosé mundo bankario. Konosé invershon, pero tòg ta nan desishon, nan lo sa pa ki motibu a tuma tal desishon, no ke si ta un korekto, pasobra tin masha hopi kos si for nan ku den momentunan aki ta warda pa invershon pa krea trabounan nobo. Ora ki nos ta bai invertí ochenta miyon pa mantené un par di grupo di trabou ku e speransa ku ban wak, ban gamble, pasobra ta number pa kumprando aki, pasobra e number por kasi sali tambe, clash por kasi tuma tur hende. Dus bo warda di nan pa cash. Cinco na cumpli. Dus bo perde. Anto bo ta sinta cu problemanan no papia mes di giro cu ta bien seca y tian den e situacion aki. Con ta para para cu Sint Maarten, cu Sint Maarten bisa bon cla caba pa nan esun di license ey no ta conta. Mi no sa kon si manda mi sali afó pasobra bo tin un banko come un banko kompartí. Bo bo bisa si ku mi Ta de luste en de laste. Mi no ke pa e konta pa mi to. No, ta komo ta si bisa nos tin un banko huntu. Nos dos tin ku lei ta bisa bo si e vermogennan baha of ta bai negatief ta nos tur dos tin ku invertí. Dus, dus mi por comprende cos ei. Anto mi ta kere bia mas, ma mi amigo Alex Rosaria a haña rason. El a bisa varios bia caba, Shonan, nos tin cu discuti e asunto aki di un banco comercial comparti, pasobra e no ta bay funciona. Pasobra wak, Sint Maarten tin menos cu Kòrsou, pero tòg nan bos ta mesun tantu. Claro, nan ta nombra mesun tantu comisaris cu Kòrsou. Pero nos tin mas gran parti di e Banco Central ta nos, nos, nos inbreng ta mas tantu cu nan. P'esei nos so pag'é tambe, pasobra loke e minister di Financias di aquel tempo a bisa, e bisa bon cla, tin e problema aki no ta Kòrsou a ocasioné. Dus nos ta kere un banco priva na Kòrsou ta hende den problema, Kòrsou a skohe ei pa mantené e banko ei, Kòrsou lo mester karga e konsekuenshanan tambe. Lòs di e lei ku e banko kompartí ku nan tambe pa lei lo mester aportá. Pero nan ta bisa di ki nos no ta bai tuma un medida èkstra riba nos pueblo teniendo kuenta ku nos tin dos aña di kresimentu. E promé aña, aña pasá ta tin 5% i e aña aki nan ta premirá 3%, apesar di esei mi no bisa si e seka. Ku e kresementu ekonómiko na Sint Maarten ei a bini dor di e orkan. Awor mi sa, bo no ke kende ta papiando, orkan pa trese kresementu ekonómiko? No, e invershonnan ku a sigui despues di e wederopbouw, bo ta haña mas ku klaru ku tin e e invershonnan ta bini, a bin invershon di parti Hulanda, seguronan tambe a paga a paga e doñonan di kas, dus bo tin haña bo komo vishon ta trese kresementu ekonómiko. Si Maarten la un ta tin último elekshon e aña aki, nuebe segun mi, nan tin elekshon, bo ta ta bai duna un gobièrnu nobo i mi no ta kere gobièrnu nobo lo bai sali pasobra bo ta bai tuma medida, e license fee subi, kosto di bida ta subi. Pasobra kiko e konsiderá? Manera VBC ta silante ku un verkapte vorm di devaluashon pa motibu ku bo tin saka mas florin pa bo haña e dòler. Si Sint Maarten no bai di akuerdo pasobra e license fee ku gobièrnu a proponé lo trese mas o ménos 25 mion pa aña. Si Sint Maarten no hasi esei pasobra e esnan ku produsí lo bai den kaha di gobièrnu i gobièrnu lo aprovechá pa paga e debenan di giro. E intenshon di gobièrnu ta pa wak si e paga algun hende un sierto suma, ta un sierto montante, i despues djei bo ta bai smera uit over di mas aña e nan ku bo debe. Basta nan keda den e plan nobo. Klaro, si nan no kontribuí nan por haña nan poko no. Si nan insistí òf pasobra loke nan por hasi tambe ta nan por hasta bende e sertifikado pasobra gobièrnu mester duna tur e spardónan aki Ku tin nan sèn aden, un sertifikado ku hey bo tin tantu sèn serka nos i bo por kambi'el, bender'e manera bo ke, e hende ta keda pa bai bo sèn si bo no ta konfia mas, tipo kosnan asina ei. Ta un reto, ta un reto i un proseso largu. Ami ta deseá señor Kenneth Gisbert ta forsa, ami no kere ami no kere den su sapato. I bo no ta bai bin kla fásil, pasobra bo tin duna garantia na na APC tambe, APC. Por tuma e parti bon di banco sola pone cu no ta den banco banco wezen of cu no ta lesa over di tipo cos ey bo tin dos cos den banco mas importante no bo tin e e mal pagadornan e e Bad banking cu good banking. Good banking anto e good banking ta esnan cu cu di e clientenan ta pagando hipoteek tipo cosnan asina cu bo tin un onderdekking un onderpand pa e pa e fiansa nan haci of hipoteek cu nan tira pa nan cas. Esei ta e parti bon pasobra bo ta tuma nan over pa bo kumpra nan anto e kliente ta sigui paga. E dolor di kabes ta bira e hendenan ku no ta pagando bed banking mas o menos mi a komprende mi por komprende ku e portefeuille ei ku ta esun malu Ta basta altu. Si pero Pero dikon bo por pasobra kompra bo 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 den hopi dje tipo di kasnan aki algemeen ta wòrdu kalkulá Ku bo por kobra mas o menos 50%. Por ehempel, si e bed bank di 160 miyon, bo por kalkulá ku 80 miyon bo tin risiko ku bo ta kore i 80 miyon ku bo por kobra. Dus e parti ei, e parti ei ku e bo por haña bèk, anto bo ta bo ta hasi ku ta bisa, bo kalkulá ku kobra mitar sikiera 50%, anto ta hasi ku. E parti ei tambe bo por bo por hasi esfuerso bo kobr'é, bo ta trek e af for di e debe total ku ku tin outstanding ainda ku mester paga na Banko Sentral pasobra un bia mas tin un debe na Banko Sentral esaki mester wòrdu pagá anto lei ta bisa bo ku ta. momento ku esaki su vermogen a baha, ta e islanan ku ta e e dos doñonan bo bisa di Banko Sentral pa nos por komprendé kos mas mihó, ta nan mester stòrt es plaka. Nos tin na liña? Sí, ken nos tin na liña? Señor Jean Francisca. Señor Francisca, bon dia. Bon dia, señor Rosario. Ta sosodé último tempunan aki ku masha hopi bia den bo programa bo ta mi nòmber. Mancha mi nomber, anto sin no dado mi ta duna mi oportunidad di bisa e berdad. Anto esei no ta corecto. Tabo ke chance ke nos ta bisa semper esun ku ta ke. Takiko, takiko ba bisa di mi? So mi ta skucha bo programa. Ah, ma ke, ah, no, si bo no ta skucha enton bo bo ta bo ta. Mindeli, komo di Alson? Si ya no skucha. E nan yama mi bisa mi no, di prome bia nan yama mi. Mancha bo nomber ta nifica e hecho ku M'a bisa ku bo ta envolví den asuntu di ACU? Sí, korekto. Awel, anto. Anto kiko ki bo a bisa di mi? Ku bo, ku bo, bo ta tras di ku e ACU tambe? Ku mi ta tras den ki sentido? Ki sentido ku ta ta, bo, bo, abo ta tras nan. Ami, ami tin notulo i mi. Nan, nan a bisa mi ku bo tin ku mi stop. Stop di si nos ke pa henter e koe di asukinan stop awor a yega momento ku nos no nos no ke mas pa tin guera entre dos kampo nos ke pa bini trankilidat nos ke pa bini pas den e loga einan nos tin bad papiando di bad banking abo abo mester sa mihor ku tur hende awor ku bo ta na banko sentral kiko ke nifiká bad banking gewoon un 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 kos haltu di di mal pagadó di Di ACU. Nos tin membersianan di mas di 20 mil membersia ku 30 ultimo lunanan akinanan den e organisashon. Nos un por nos un momento tin un kos. Si, anto awo huntu ku esei membersia entre otro bo persona ta formamentu di kup ku ku baimentu di reunion lantamentu pa pone bin ku moshon kontra di bestuur. E konai nos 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 mester stop ke konai anto ban kuminsá pensa riba trahadó di ACU. Te esei ta nos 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 predikashi ku nos ta trese enteramente. Ante e ora ei bo ta duna mal informashon. E e punto ku lo sosodé ta den e reunion di dia 21 di juli kaminda ami a trese dilanti ku na dado momento ku nos ami na e bisa bo ki mi number di buki ta 277 bo sa ke signifiká? M'a trese dilanti ku den e reunion ku e lokual ku ta bai ku ta puente bamente bestuur ku koe no ta korekto e ta ilegal. Esei m'a trese for di reunion i m'a pidi partidonan pa dje di tempu den sinta huntu i hasta prome ku esei m'a purba mas ku mas hende pa e reunion no bai dor pa partidonan sinta pero a para riba ku e reunion ta sigui tog. i a tuma un desishon ilegal ku hues ta tuma desishon ku ta ilegal. No, hues no a bisa asina Jean, no ta berdad. Hues no a bisa ku ta ilegal. Hues a bisa. Hues a bisa mester duna nan chèns, mester. No, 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 lokual ku hues a bisa anto ta pasobra ku base pa por ba e miembronan di bestuur legalmente. Pues pe ora hues bisa ku por ba nan legalmente, esei ta nifiká outomátikamente ku n'e reunion ei E decisionnan cu lo wordo tuma ta ilegal. Ki mi di no bi troce e cos otro, sino pasobra si e ta legal, hues no por bay bisa pa bay tene un reunion nobo pa banan legalmente. No, hues a bisa mi duna nan chens pa duna nan splicacion ta dicon nan ta wak. Si no hues, si no hues lo no a duna nan. Wak, Jean, nos bai diskutí awor na radio ku si e kos ta si òf no, si òf no. Ami tin e vònes, ami a lesa e vònes i mi sa presis kiko hues a bisa. Wak, hues no ta bai bisa un hende ku ta ilegal e bai tene niun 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 sorto di elekshon, ke men niun sorto di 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 reunion. Ke men ora ke hues hues mester sta hopi loko na kabes abo ta ilegal bai tene abo bai tene reunion. Lo el a bisa no, lo el a bisa nombra un komishon imparsial pa hasiel no. E echo ku el a duna nan. Pa hasi el pasobra e ta e ta e ta konfia den nan. Nos ta fiando kinan di hendenan ku ta den landsrecherche, hendenan ku ta direktor di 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 institutonan di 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 seguro. Ta hendenan serio ku ami si tin mi konfiansa den nan ku nan por hasi bon trabou, pero nan no por hasi un bon trabou ku konstantemente nos ta papia over di ilegalidat, ku kosnan a bai bon, ku kiko ku kiko. E kosnan ei ta trese broyo ku bochincha. E konan ei mester stòp. Ok, lokual ku bo ta trese dilanti no ta korekto, bo tin ku bai resa e vònis bon, pero no ta riba esei nos tin ku bai diskutí na esei. E punto ta kaminda pa benta mi nòmber, anto mi ta trese dilanti kiko a pasa dia 21 di yüli ku amo a trese dilanti pa pa nan dado momento pa union. E punto ku boso ta trese dilanti ku mi ta kompletamente di akuerdo ku bosnan ta e parti ku mester bin trankilidat den ACU i na un dado momento ku tur hende mester bai baha kabes na bienestar di e organisashon. P'esei ta bon no komo a kai bisoy di number 277 esei ma trata pa e promé ku dia 21 di yüli di hasi i ma papia ku ambos partido. Anto tur dos sa ku ma papia i purba trese partido ta huntu. I te ainda partidonan mester purba na bienestar di ACU pa yega na bienestar di ACU pa trese kos huntu. Pasobra lokual ku bo sta trese dilanti, si no dado momento nan sigui asina kinan, bèrdat ta ku e hendenan ta haña deskonfiansa den un organisashon ku ta stabil. ACU den momento ku ta stabil e ta solvabel, no mester tin niun motibu pa no mester tin miedu di ta miembro di ACU. Ami sigur no i mi tin basta sèn den ACU, mi no tin e miedu ei, pero mester bin e trankilidat nesesario, anto pa e trankilidat nesesario e reunion di mañan tambe mester tin su trankilidat nesesario i pa mi personalmente, mi no ta bolbe ripití atrobe, Partidonan mester haña otro ni hasta den reunion di mañan no mester a tuma lugar. Pasobra partidonan por a sinta hunto internamente y regla e koe na bienestar di nos organisacion ACI. Jean, Si bo scucha, si bo scucha te koe nos ta menciona. Terminando, terminando cu esey, mi ta eens cu bosan, pero e motibo cu mi a yama, pasobra di prome bia Bo ta benta mi nomber den cierto cosnan, anto No, bisa den bo otro, den, den otro cosnan ta ta den, den referencia cu Banco Central. Awe Banco Central no ta anda, anda orden, si bo ke dia cu nos ta bolbe atende Banco Central cu su um, Raad van Commissaris, nos lo, nos lo duna bo atrobe mucho gusto e chance pa bo por reacciona, anto be our guest semper, manera nos ta laga bo drenta awor aki. Semper si bo si bo ta kere ku bo tin ku duna weerwoord, bèl nos ta duna bo espasio. Akinana nos si ta habrí Ok, p'esei. ok. Mi, Bo mi, dame rato, Alison bo ta tin. No, no, Jean, mi ta kere ta bon pa nos sinta huntu un bia i revisá esaki. Ami tin e grabashonnan di e e reunion ei, Jean. Hopi hende a kon a haña ku bo aktuashon tabata bergonsoso, den un palabra bisá. Ok. Anto mi ta dispuesto ta laga nos sinta, laga bo scuche, bo mes huzga, so grandi bo ta, no sin nada daña bo nomber, nos masha respet pa bo, pero esey no ta e caso den e cas Christian. Dus ami lo bisa bo toch considera, no kere ami papia cu otro hende, tin e grabacionnan di e actuacion di e reunion ultimo ey, tin hopi hende, hende serio na comunidad aki, cu a bisa bon cla cu nan no a aprecia bo actuacion e dia ey. Por ta corecto cu nan tin, pasobra simplemente Ami su karakter ta asina e ta, en e ta keda asina tambe. E lokual ku la pasa den e reunion ei m'a rabia, pasobra mi ta pidi na bon pa no hasi asina, a sigui pa motibu di poder hasi un kos kompletamente inkorekto den reunion. Pero mi no ta bin pa bay diskutí riba esei, pero den e momentonan akinan, pasobra hende ta nan idea i a base hendenan ku la trese nan idea nan a hasi. Ya me remarca nos. Pasobra tin ultimo remarca cu mi ker bisa Shan tambe ta cu ta cauteloso. E ta den un funcion awor aki di comisario di Banco Central. Anto ami lo bisa cu Jean hale palabra den bek den cu si instituto ta solvabel si of no. Pasobra mañan resulta cu ta otro. Nos ta e mesun diskushon ku un miembro di direktiva di Banko Sentral ta hasi uso di palabra ei i ta den su emoshon drobe e ta menshona sierto kosnan korekto. Pasobra otro informashon mi tin e miedu ku mas hopi miembro di di ACU tin ta e miedu pa un running. Anto esei nos no mester bai di diskushon ei pasobra nos no ta bai yuda e organisashon. Pero ya. Manera kos ta bai gnanan ku e direksie ku e direktiva. Pero ya, Dios par no. Ya na kai fo, pero no gustosamente ami ta willing pa cualquier dia sinta con e realista. E e me sabe se tata, mi sabe se tata, mi si. Ku verdad e e ta rabia, anto bo di bo rabia bo hasi cierto cosnan, pero Jean ta un homber di hopi experiencia internacional y localmente, hopi aña den futbol, bo ta siña masha hopi cos mes. Mi mes su parti di formacion di tanto di politica a cuminsa den deporte. Ta un caminda bo ta siña masha hopi cos mes. E ta mas, Te mas, ta mas e politica meca cu di, den di, politica mes. correcto. Pero ya, um, la mi levanta Ta afe parte di giro, caminda mi, mi mi explica. Introduccionan. E informashon korekto tambe ta kere nos sali, no ta asina ku tin 766 mil miyon, no, bo tin ku tene kuenta kosnan bo tin treka af, un banko tambe tin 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 cash, tin kosnan asina, dus loke mester awor aki pa salba giro mas o menos 470 miyon, ta esei ta e parti di giro, i ojalá. Bo no ta bai niun hende pa hasi awor aki, uniko ku ta hasi awor aki ta kuminsá di nobo. Korekto, bon, mi ta kere di APC, a ta un kuestion di konfiansa, anto mi ta komprendé. Ta fácil bo papia, pero ora yega asuntu di hende muhé ku hende muhé òf hende hòmber den un relashon e mal hasi daño den konfiansa, ta difísil pa esei bin bèk. Meskos ta konta pa e sektor finansiero tambe. E mal bo no tin konfiansa, bo tin ku bai traha masha duru mes pa bin bèk. Si bo pensa un kos bo kòrta orea i ken, nan por pordona bo pero nan no ta konfia bo masha. Dus bo tin ku traha pa rekuperá. E confianza e. Siguiente aña Pascu atrobe bo ta rey Pascu bo men pa bo zult bo ta No, e mal bo faya, bo pidi perdon, nan perdona bo, bo tin cu sorry te nan mes. Antes ei tambe ta giro, giro tambe. Tur cuestion nan pasenshi y confianza cu giro por por bin bek pa e tradonan, pa e tradonan tambe por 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 sigui cu nan bida, pasobra e cos mas duro ta pa bo biba riba traha y biba den un un incertidumbre cu cu bo ta tene e lugar ta bay over e ta bay over bo ke tuma lugar pa caba ki dia e ta bay over si pa bo sa di definitivamente ken ta bay over y ken no ta bay over pa nan continua cu nan bida. Un hende bisa con cu el a scheur papel. Sí, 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 e koe ta grabá. I i nos diskutí pa koe Jean, Jean rekonosé esei. Jean rekonosé kaba, anto mi bisa, ok, mi ta spera. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta yama, ke la yama, pasobra nos a dun'é oportunidat, mi ta ke tin hopi kurashi pa yama, pa bisa ku nos ta papia malu di dje, siendo ku. Bo ta bisa tene, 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 wende bel bis'é no? Wende bel bis'é, nan bel bis'é. Sí, bo sa ku ta tin un manera di un, un, mi, mi ta, masha pret mes no. Un un hende ku tin un emisora of emisora un programa a a a a manda un voice enton ami a haña voice bai Jean Jean bai skucha Tribuna Popular Si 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 e bes nan mande nan mande pa Jean nan bruha mande pa bo ta kore ta kore koi e bo ta mira no ku e no stima bomboshi stima redu nan ansha. Pa nan haci un redu, en bes nan manda e voice pa pa Jean, nan manda e pa Jan bek. Nan ta crack ta dier toch. My point being, no ta bay pa Jean als persoon. Mi punto ta cu wak, mi mi no a bay in, bo sa repara tambe oyentenan, mi no a bay in den detayesnan di loke pasa. Mi a bisa solamente cu entre otro Jean ta detrás. Dicon mi a menciona Jean? Jean mester sa cu e tin un voorbeeldfunctie den e comunidad akinanan. Bo ta den comisariado di e centrale bank. ku ta e banko mas prestigioso i di mas haltu den nos organisashon. A base di esei nos ta papiando di ACU ku ta un organisashon finansiero. Bo mester komportá bo mes pasobra nan ta link e dos kosnan ei ku otro. Awa, ami a bisa kaba, ami ta un kashi glas. Bo manda un popcorn no, anto e bin tiki duru e ta bashi mi kashi glas den otro. Ami sa ki mi ta hasi, mi sa mi kosnan ku mi ta hasi, p'esei mi ta sera mi boka, mi no ta atendé ora nada privá di niun hende. Pasobra e konai no ta bai mi, pasobra nan kuminsá ku mi, hèlè mester fia nan tres kuater, tres kuater siman pa di programa pa nan por kaba di papia over di Etienne Rosario su maldat ku su kosnan imbruá. Bon, nos yega e ora kulminante ku konta bo kabes ta bon, Etienne, tur kos ta na lugá. Di ami ta bon bon. Tin hende ku kabes no ta bon. No, nan kabes ta bon bon. Loke nan ta bisa bo ta Ku nan no a gaña. Awor, splika mi na unda nan a gaña. Esei mi ke sa di bo. Bon, su presidente a bisa bon kla. A bisa tambe, si. Ke no a gaña, pero su nan a Man, bo ta di man, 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 no sé ke. No, man, no exigí, no sé exigí. No, no, no. Man ta exigí, man ta exigí, man ta exigí, man ta exigí rektifikashon. Man ta exigí. Na awe mi sosten, mi sosten ta na Steven Martina. Lo bo no kere. Kada mi bisa, eh, eh, bo mes ku tabata pa bisa splika. No, nunka mi tabata kontra e persona di Steven Martina. Mi a splika e proseso i loke pasa. Awe Mi ta homber suficiente di bisa cu mi sosten awe ta na Steven Martina, paso cu amigunan manera Payo Schoop no tin mester mas enemigo mi ruman. Kere mi, si un presidente di un partido Polítiko. Anto ayera mi ta kana den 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 mi a bai plasa ayera so hopi aña mi a bai plasa ayera ayera merdia kana den Puna mi por a kana trankil pasobra tin hendenan nashonalistanan segun mi menshoná un di nan un don Axel Martin ku mi papia kuné su kurpa bisti awa yena su wowo saludo p'e awe mi ainda pasobra e por a maginá su mes ku polítika a yega n'e nivel aki ku un presidente di un partido. ku a wòrdu ataká, a wòrdu di dal den su profundidat pa un hòmber ku un par di tempu pasá tabata e hòmber ku a skapa Partido man. Pasobra el a bin ku e votonan despues di 54 dia ku e gobièrnu ta sintá, a bai un elekshon nobo, si no tabata Steven Martina awe mi ta kere ku hopi hende ta tei pa papia. Anto den politika mas siña kos bo no ta spera danki. Pero e ultimo kos bo ta spera ta skòp. Si direktiva di man no por a fiha un posishon, promé ta mi amigo Cleopa a sali manera semper den e kaso aki ta bisa diligente pasobra e ta bini di e skol bieu ku esaki ta inaseptabel. Aki mesun semper den bisa meneer Cleopa ora bo bisa inaceptabel den politica bo mester duna contenido na e inaceptabel ey. Pa motibo cu ami no por comprende cu bo por splica cu bo ta inaceptabel anto e mes anuara e mes anochi ey un reunion publico por tuma lugar y cu man a uni cu par y vota pa un den un mocion. Shonnan, mi ta rabiá, mi no ni bai e reunion ei. Pa manda un señal kla pa par ku bèrdat esaki ta inapsetabel. Pa mi sorpresa, pa mi sorpresa atrobe, mi ta bisa i ta mi ta bolbe bisa atrobe, semper mi a bisa den tur organisashon polítiko mi ta ta, ami tabata kontra semper i ta mi ta kontra i tur kada bia di nobo mi ta haña rason atrobe ku un miembro di parlamento no tin mag di ta den bestuur di un partido. Pasobra e ta wak su interes personal promé pa e keda sinta riba e stul i no interes di partido. Ami ta un filosofia mi tin, partido ta mas grandi ku tur miembro. Den kaso di man hasta mas grandi ku Steven. Pero e kas no tin tantu punto. E punto ta, te ultimo kos ku mi ta forwagt Cu un caso grave pasobra e loke cu señora Gisela Mercurio a haci, sorry, un saludo p'e, pa señora Alcalá Wally a haci, ta grave. E ta un cos sumamente grave. Si bo bisa mi Etienne, e no, pero ta berdad. Tin cierto cosnan berdadnan cu bo no ta bisa den politica tampoco. Pasobra si bo bis'e bo tin cu duna contenido na dje. No, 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 no. E no. Man tin ku duna kontenido. No, e tambe, mi debe splika, mi splika e punto ei. Man su, man, e promé move, e promé move ta di man. Mi kaba ku mi análisis aki nan. Anto, e sorpresa mas grandi mi haña ta momento ku e dia siguiente mi ta skucha e presidente di partido ta buska un esküs pa yuda Alcalá Wallé korigí su eror komparando e kaso aki ku e kaso di señora Beatriz Hope. Como minister di tempo ey cu y cu mi amigo di feliz memoria Miguel Arcangel Bruyén. Di e Alzheimer. Esnan mas yong cu no ta corda, mi ta sigur tambe, incluso e presidente di man, e no ta corda e cos ey, e no a tende, e no a comprende tampoco, e no a spliké. Pasobra dos cosnan no ta comparabel. Miguel Bruyé como voor, como minister president, esta minister encarga cu algemene zaken, no mester a no mester a duna un declaracion di un cos cu ta trata cartera di señora Beatrix Schoop. Anto Beatrix Schoop tabata afo ora bi bek, el a bisa e palabranan aki, e no ke pa nun ora no tey ningun hende dundula den su cartera. Anto Miguel a conteste, mi ta minister president, mi ta mete den tur ministerio. Te esei pasa. Anto e ora ei Beatriz cuminsa expresa su mes, anto no tata publicamente su cora, cu mi kier sa cu minister presidente cuminsa sufri di Alzheimer. Anto p'esei el a pidi su disculpa. No tin nada, nada comparabel na momento cu sin tin un indicacion, bo un colega minister ta sali y bati un otro un colega, es colega den caso aki minister pasobra bo that's not done. Si tin un problema mes den den coalicion bo ta bay samen riba partijen. Pasobra awor aki no, bo a haci cos aki, con bo ta bay soluciona awor? Kon bo ta bai solucion'é? Pasobra un simpel disculpa ta pone ku ainda bo tin ku sigui kon ta sigui traha ku e persona ku bo bisa ku deliberadamente bo ta bisando ke el a tuma un desishon den Raad van Minister pa privilegiá su mes. E signifiká ke el a faya ku reglanan di integridat. Di dos ta bin aserka, esei ta mas importante, loke señor Alcalá-Wallé a lubidá ku tin un karta di Ministerio Públiko ku a bai pa Minister President representando Raad van Minister. Henter Raad van Minister ta kulpabel. Kaminda ta bisa ku henter Raad van Minister ta kúmplise. Ama kere ta un opinion kaminda ku OM ta pensa esei. Awor aki OM a haña konfirmashon. Ku ta bisando e ora ei ku señor Alcalá Wallé i e otro miembronan di Raad van Minister deliberadamente a sinta laga laga meneer Martin bai dal su kurpa anto. Pero ta masha bon pa nan. Si sa esei ku e homber ta bezig ku un kos ilegal den Raad, loke señor Wallé no ta hasi sa ku e tambe por bira kómplise di dje. Anto awe ta bis'é. I ta duidelijk. Bo bisa mi e tin rason, e tin tur rason. Dor di bisa loke su kurason ta tin na su kurason hopi dia kaba el a ekspresá, pero pa hinka unu bo partido den un problema, un problema hopi serio ku ni dòkter Raag no por solushoná. Pero dikon dòkter Raag ta bisa ku tene ke e señora a papia bèrdat ante no ta mira niun motibu pa rektifiká? Dòkter Raag no sa mes kiko el a papia. Dòkter Raag tin ku buska un yudansa mas pronto posibel, antes di buska yudansa mi ta kere tin ku bai ku su amigu. Manera Dòkter Schoop a bisa, Anto mi broha, nos ta kolega huntu, tur dos tin ku bai hasi otro kos i keda leu for politika. Bo ke bisa mi, den e situashon ku pueblo di Kòrsou ta preokupá, pasobra ta un motibu di preokupashon pasobra tin un krisis den gobièrnu, bo ta bisa mi, ai no, esaki man a mele, e no ta bèrdat, bèrdat, mas di ku bèrdat ta di ku tristu. Shonan ban serio. Pe Alison, laga nos ta Ban serio. No, Alison, scucha. Bo ta kere Dòkter Raag por a bisa koe si man a manda bisa partido par mira cu si dentro di dos bia binticuatro ora bo ta no rectifica e cos ey, bo sa kico ta sucede cu mi ta subi trapinan y mi ta bisa gobernador of mi ta bin cu mocion den bo curpa anto laga oposicion yuda mi cunel pa laga bo pasa berguensa. Baha bo minister. Mi tin hopi aña den politica. Bo no ta kere ta e posicion y man mester a tuma? Bo sa dicon cu Dòkter Raag ta bisa bo cu e señor a papia nada? Pasobra e sa cu ta cu un chocho e tin di haber. Cu ta un yakeneker, un feila cu nan ta laga nan haci loke cu nan ke cune. Man contra man riba reo. Kico cu bo haci, man ta keda. Wak, ta mane bo tin un muhé no, ku tur rèspèt pa tur hende muhé, anto mai mira e kos ei hopi bia sosodé, ku dor di ke ta dependé di e hòmber, bo sa yega di mira e koi tòg? Dor di ke muhé ta dependé di e hòmber, finansieramente e hòmber ta feila e muhé manera ei, anto bon, bo ta eens ku mi ku bai yega di sosodé, bai mira e koi, anto ora bo tin ku aseptá tur kos, awor ne nivel ei man a yega, ku mane parke par ta feila ku nan. Wa, a menshoná kaba den un programa ku mi, un otro programa mi sa, e palabra no ta mat, e palabra ku bo ta pone na porta o bo ta tapijt ei, no ta mat, ta man e yama. Pasobra ken ku ke ku ta renta kas ta limpia nan pia promé ku bo yega kaba bai paden. Mi bisa semper ku. Bo ta kere ku ei? Mi bisa semper ku. No, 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 abo ta Dòkter Raag. Lo bo a durf bisa koe si tin kologá riba nan ku menasa di man? Mi ke men e posishon ta un ta unu ku bo ta bisa e kos lamentabel. E posishon ku un presidente di un partido kontrario tumba ta shonan nos ta lamentá ke kosnan ke pasa pasobra no ta nos karakter. No por ta posibel ku mi ta ku bo ta biba huntu den kas. Mi ta kena konta ku bo ta bisa kosnan kibrá den kas, tòg? No ta huntu sta. Anto si tin un kos mes, nos ta subi kama huntu anochi òf nos ta sinta na mesa bebe un kòfi, papi'é. Pasobra tin interes i bienestar di e pais ta mas grandi ku nos ego. Hasta e ego di señor Wallé mes den e kaso aki. Anto ami no ta kere den konsidensia den politika. No ta eksistí. Pakila si kue eigenlijk? E tin un motibu. Uno, sea el a wòrdu provoká. Pakiko? Skucha no, e tin un reunion di integridat kontra su persona ku mester bini. Anto mi ta kere un kaminda São Howley ta tende ku man lo no bai vota kontra e moshon ku oposishon presentá. Anto mi ta kere esei ta un posibilidat. E di dos ta. Mi no sa ke kere yuda su lider politico pa no presenta señor Steven Martina. Pasobra awoki e tin ke pone un posicion te na ora mes si Steven pasa screening cu exito y ta bay pone bek como minister, agarra tin bay. Pasobra como bo splica e fonan cu bo ta traha cu e persona awo cu bo a bisa cu ta integro cu a comete un acto castigabel den ministerraad? No yei. Anto, anto, bo ta comprende, anto di e cos aki, raak no sa cu pasa. E dag ta papia, no, bo ya, ma papia cu un rato, e di cu mi, mama no ta teke tuki verdriet. Mi di ta kiko esaki ta? Raak, na mi dami informacion, e señor ta per teke verdriet, su su cacho bay fe cas. Ay, mi, mi, ta asina infantil nos, nos escenario aki ta. Anto, mi ta imagina mi cu awor ki señor Minister Presidente. No verwacht nada menos mas infantil di Raag. Si, si, si. Minister, señor minister, lider politico, den caso lider politico no como minister, di, di par, señor Rhuggenaath ta yega awe tardi, y ta yega, mi ta imagina mi que ta pensa, con mi ta bay soluciona e problema aki? Dos cos ta, sea e tabata na altura, o e no ta na altura. Ta su actitud awor tin cu demostra cu hey, e co aki ta a comita mi como sorpresa o si mi tabata na altura. Pasobra no tin otro solucion cu ta un sacrificio e tin cu sacrifica den e cas aki, señora Wally. Bo mester kere. Pa continua. Con otro? Pasobra ya ya bo tin un parlamento cu Pero si man no ta poniendo niun presion pa bo sacrifica, pa ki bo ta sacrifica Dicon nada? man no por pone presion, mas presion pasobra man ta wak cu e hobennan den Staten mester keda, niun no ta bay skit niun lado, nan mes ta den bestuur, nan mes ta den di partido, nan mes den parlamento, Anto pakiko incluso e pakiko e presidente. Rhuggenaath tin cu bay con sepulchi? Pakiko ta e? Paso claro bo ta haña bo un dos dos shift den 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 mano bo ta haña dos shift caminda uno lo bisa no nos ta bay direccion cu a defende a ofende señor Martina nos ke un disculpa plus pa esaki anto bo tin e grupo bo tin dos grupo bo tin un grupo den man por ehempel e grupo cu ta den bestuur nan mester ta miembro di parlamento lo bisa no Laga e señor pidi disculpa pa no sigui. Pasobra nan no ke bai un eleccion of ke gobierno kai pasobra. Mas ke ta gana gana. Claro toch. Na interes mi ruman personal ta bin ariba interes politico na momento ku bo tin e tipo di kosnan aki sosode pasobra e miembro di bestuur mester tuma decision kon ta su bienes si e perde trabou si of no. Stel ku señora Alcalá Waley bisa tene ki bon dia mi nomber ta Merlin Alcalá Waley. Mi ta tin un mensahe, si por si acaso e hendenan di man ta haña cu loke cu mi a menciona di loke di Steven ta ofensivo pa nan, considera esey como un despensa. Pero con bo pidi disculpa si bo bisa cu ta berdad? Bo ta pidi disculpa riba un cosa cu ta berdad? Pero si nan ta haña cu e cos ta ofensivo. Ah, bo no ta haña entonces. Bo ta pidi disculpa pasobra pa pidi disculpa no mori. Bo no por ta mende si. De facto bo a pidi disculpa y bo como mi men? A mi sa, ta un cuestion di caracter. Ta un cuestion di caracter, pero mi a ripara cu Pero caracter. pakico caracter si ta berdad pa papia? Pero mi a ripara cu den politica nos tin caracter no ta conta. Pero pakico di caracter si ta berdad pa papia? El a gaña? El a gaña? Na mi da un ehempel trobe cu a pasa den plaza ayera, loke un pariente cu mi a topa den plaza tambe conta mi ayera, ta splica mi por ehempel cu ya no tin caracter mas den politica. Si bo scucha nos amigo Yasser El Ayoubi, mi ta bisa, mi ke pa Yasser bai scucha e tape grabacion ei bek. Bo ta perde pasobra mas di algo kof ta bisa mi kaba e esun ku bende principio pa placa un dia lo perde tur dos. Anto Yasser tin bida despues di politica. Wak e kos i bon. Anto den mesun tema ta bisa mi tambe si nan ta buscando un par di amigo Ta buscando meneer Wimber Hato. Pasobra el a bay busca e ijs, el a bin sin e ijs. Dus ijs ta nunca minda. Mi kier bisa nan, bo tin que tene cuenta, nos biba den otro mundo, nos haci politica den otro mundo cu antes cu ta den e mundo digital. Hende ta graba bo pa eternidad. Antes nos ta ta den politica, nos ta ta corta corantnan guarda. Awoki den un. Klik op de muis, bo tin bo historia bek pa kompará. Pena ku no tin mes. Bo ta pèrdè Leo pa karakter. bisa e kos ta inakseptabel. Awor kiko ta nifiká inakseptabel? Inakseptabel pa mi ta nifiká ku mi no ta akseptá e kos ku bo a hasi di bo. Dus konsekuentemente e kos ku bo a hasi tin Bon, a lo menos konsekuensha. lo pasa di tu a pone pone e e e standard, e zet, lo bin ke zet, Si pasobra pero tur bia tur kos ta keda inaseptabel ketu ta p'e. un un imposito. Ami ta haña ku man a tarda mes pasobra shownan e dia ei ke señora sa ke kos ei ta tin un reunion publico. E reunion publico su wen nada Ami no tin pasa. ami ta Bo bai imagina bo kosa. imagina bo morto kai na bo kas anto bale morto un banda anto sigui fiesta. Ta Si. e ehempel Pone di ke kaba pa tras. Mi ruman Si. mi ruman e e politica e e epoca ku ami tabata den politica ku gana manera un Giorgio o o un McWilliam Guancho Evers kinan shownan e dia ei reunion por sigui. Ta den kambernan ta tin konferensia, kombersashon, bai bini entre Hopi partidonan. rabiá lo mi ta Hopi cosa. rabiá bo tabata demostrá. Anto e na kon esei ta un bia mas de konklushon di kon E na mi ta kaba nan kos nan mi no ta ke. kaba na Steven Martina mes, hermano, Molestiendo nan, bo ta keda hermano, nan ta bon ki amigunan aki bo no mester di mas enemigu. Ami lo a tu despues di tende tende señor Schoop Purba na splika e kos ei, ami Steven Martina lo a manda mi karta di tiro pa man e mes momento. Siguiente dia lo a hasi dos kos bo por hasi, mi ta kla ku politika o mi ta lanta mi mes partido. Pasobra e kampaña ku Steven a hiba ei ku a kondusí ku man por bin bèk na sinku asiento, mi ta kere bo no ta haña nunka mas. Ante tres asientonan ei mi ta kere ku Steven ainda por rekobrá nan. E por A keda rekobrá nan. a keda demostrá tambe sin ku ta un setup ta tin yori ei kontra Ami ta señor ta Martina. semper m'a menshoná e koi. Ta un un setup ta tin kontra señor Martina pasobra awor ku ta blijk ku tur Ni hende bo ta di partido por akuerdo back bo up. ku tur hende di akuerdo ku loke señora a bisa ku no a gaña ta bèrdat pero ta bèrdat tambe ku a laga Steve Martina bai dal su kurpa. De facto te seta e cosa. Shonan, nos tin un second e e net net. Homo, aplauso pa nos mes, no? Nos kaba tur ora. Tanto siman ku Dios ke, oyente, de nos parti. Tribuna Popular, tanto siman ku Dios ke. Ah, si, prome ku mi lo olbida. Un, dos, tres oyente manda puntra. E hecho ku nos ta tin e kos di Jan, anto ku nos no a bis'é den kuminsamentu, Ta pasobra ku nos ta kere ku sa tin hende ku tin hopi kurashi. Ta p'esei nos no a bis'el, pero ora ku Alison a mustra mi ku seña bis'é, mi di ku si ki bis'el, pasobra nos tin tur kos aki na nan. Nos ta algu ku nos ta papia bèrdat, nos ta biba ku bèrdat. Por otro, lo ta siman ku Dios ke. Tom Terrafik. Bon dia, bon dia.